Ministru Interiór Taur Matan Ruak ho Embaixadór Austrália hatuur fatuk dahuluk ba konstrusaun postu integradu no inaugura postu UPF rua Batugade loron 29 fulan Maiu tinan 2022, domingu horisehik. Serimónia lansamentu primeira pedra ba konstrusaun postu integradu no inaugurasaun postu Unidade Polísia Fronteira UPFT CL13 no postu Kaisus Laran, lokaliza iha fronteira Mota-Ain, hala'o husi Primeiru-Ministru no Ministru Interiór Taur Matan Ruak hamutuk ho Embaixadór Austrália iha Timor-Leste Bill Costello, akompaña husi Ministru Defeza Filomeno Paixão, Vise-Ministru Interiór António Armindo, Komandante ba Programa Dezenvolvimentu Polísia iha Timor-Leste, TLPDP. Hafoin serimónia hatuur fatuk dahuluk no tesi fita, postu UPF rua ne'e mós hetan bensaun husi amu lulik. Kontinua serimónia termu entrega postu husi Embaixadór Austrália ba Ministru Interiór, hafoin entrega ba Komandante Jerál PNTL hodi entrega fali ba Komandante UPF Euclides Belo. Ministru Interiór mós espresa nia sentimentu kontente tanba kolaborasaun entre Governu Timor-Leste no parseria sira bele harii postu integradu neen iha territóriu tomak ho modelu ne'ebé hanesan. Aleinde ne'e, sei halo mós reabilitasaun ba eskuadra PNTL Dom Aleixo iha tinan ida-ne'e. Ita iha tinan 20 ita halo postu 25 ba UPF. Iha tinan rua ita halo 25. Ita-ne'e konsege tanba ita ho parseria di'ak ho Governu Austrália, liuhusi embaixada, no mós ita-nia parseiru TLDP. Iha balu ke ita-nia parseiru mesak mak halo, iha balu ita mak halo, mas kuaze iha projetu sira-ne'e hotu ita iha parseria, tanba buat ne'ebé ita labele kompleta, sira kompleta. Iha fatin hanesan, Embaixadór Austrália Bill Costello promete sei kontinua apoiu nafatin Governu Timor-Leste hodi haforsa seguransa iha liña fronteira sai di'ak no seguru liután. Orsamentu ne'ebé investe ba konstrusaun postu integradu ho totál dolar amerikanu 315.211,39. Mai husi Orsamentu Jerál Estadu no COVID-19 nian. Projetu ba konstrusaun neen ne'e, munisípiu Bobonaro, postu rua lokaliza iha Mota-Ain no Tunu Bibi. Munisípiu Covalima, postu ida lokaliza iha Mota Masin, no RAEOA iha postu tolu ne'ebé lokaliza iha Sakato, Oesilo no Sitara. Serimónia ne'e hetan partisipasaun husi Komandante Administrasaun PNTL, Komandante Munisípiu Bobonaro, Diretór Jerál Administrasaun Finansas, Inspetora Jerál JIA, Xefe Delegasaun Antigu Militár Austrália, Administradór Postu Balibo ho nia estrutura, Xefe Suku no Xefe Aldeia. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.